Varsovie. La guerre. Mère, il était une ville fameuse. Avec le j'ai franchi ses détours. J'ai démoli son enceinte fumeuse. Sous le boulet, j'ai fait crouler ses tours. J'ai promené mes chevaux par les rues. Et sous le fer de leurs rudes sabots, j'ai labouré le corps des femmes nues et des enfants couchés dans les ruisseaux. J'ai sur la borne, au plus fort du carnage, brutalement et le front tout en nage, le corps frotté de suif et de sein doux, sur un sein vierge essuyé mon poil roux. Puis j'ai traîné sur mes pas l'incendie, et le géant hurlant matin et soir, à nettoyer de sa langue hardie les vieux moellons inondés de sang noir. Hurrah, hurrah! J'ai courbé la rebelle, j'ai largement lavé mon vieil affront, j'ai vu des morts à hauteur de ma selle. Hurrah! J'ai mis les 2 pieds sur son front. Tout est fini maintenant, et ma lame pend inutile à côté de mon flanc. Tout a passé par le fer et la flamme. Toute muraille a sa tache de sang. Les chiens vaguant sur leurs maigres échines, dans les ruisseaux n'ont plus rien à lécher. Tout est désert, l'herbe pousse aux ruines. Ô mort, je n'ai rien à faucher. Le choléra morbus. Mais il était un peuple plein de vie, un peuple ardent et fou de liberté. Eh bien, soudain des champs de Moscovie, je l'ai frappé de mon souffle empesté. Alors, dans les plaines humides, le fossoyeur a levé ses grands bras, et par milliers les cadavres livides, comme de l'herbe, ont encombré ses pas. Mieux que la balle et les larges mitrailles, mieux que la flamme et l'implacable feu, j'ai déchiré les mortelles entrailles, j'ai essuyé l'air et corrompu le pain. J'ai tout noirci de mon haleine errante, de mon contact j'ai tout empoisonné. Sur le téton de sa mère expirante, tout endormi j'ai pris le nouveau-né. J'ai dévoré même au sein de la guerre des camps entiers de carnage fumant. J'ai frappé l'homme au bruit de son tonnerre. J'ai fait combattre entre eux des ossements. Enfin, partout l'humaine créature, sur un sol nu, sanglant et crevassé, gît maintenant pleine de pourriture, comme un chien mort au revers d'un fossé. Partout, le noir corbeau becquette. Partout les vers ont des corps à manger. Pas un vivant, et partout un squelette. Ô mort, je n'ai rien à ronger. La mort, triste fléau, créatures hideuses. Oh, mes enfants, de moi, que voulez-vous? Cessez vos plaintes hasardeuses, et sur la pierre étendez vos genoux. Le sang toujours ne peut rougir la terre, les chiens toujours ne peuvent pas lécher. Il est un temps où la peste et la guerre ne trouvent plus de vivants à faucher.
Il est un jour où la chair manque au monde, où, sur le sol, le mal toujours ardent, comme sur l'os d'une charogne immonde, ne trouve plus à repaître sa dent. Enfants hideux, couchez-vous dans mon ombre, et sur la pierre étendez vos genoux. Dormez, dormez. Sur notre globe sombre, triste fléau, je veillerai pour vous. Dormez, dormez. Je prêterai l'oreille au moindre bruit par le vent apporté. Et quand de loin, comme un vol de corneille, s'élèveront des cris de liberté, quand j'entendrai de pâles multitudes, des peuples nus, des milliers de proscrits, jeter à bas leur vieille servitude, en maudissant leurs tyrans abrutis. Enfants hideux, pour finir votre somme, comptez sur moi, car j'ai l'œil vide et creux. Je ne dors pas, et ma bouche aime l'homme, comme la fièvre aime le malheureux.